nasen kamu katangan. Artinya mana nang kamu katangan ba di ko yang mula tu kini sing dulu ada bayu taga pakal tu ala pamula. Cuma ada dapet beli sebilang ya kerja di kayu menyambut si kato menjawab di ambo tarabinya. Baji ko yang mula tu kini sekilo balik tapi kue sekilo ringan bajinya de karena pai ala yurunya tinggal aja pakai. Rundiangan ni pulang baki yang kudinan wakatu ikut ini tentang mana yang gayung kapal labis mengulang kato kamu donya. Air kemudian kata membuat kata di yang kamu pakai jadi aku saja terpilih pakai untuk itu Sampai dan kali tidak benar tiba tu kali. ya Tiba na tiba ke kali na ko tugo kini pia ni tapi dua Allah perjun tak Allah pemalan. Pada pilih segilang pipia selicak yang menyambut kato menjawab kali terbi. Yo kali mungkin barik bagi keinginan terpenuhi karena baiklah di penunjang tinggal ini. Cuma runjang dikembalikan ke ambo tentang kandak mari kita lakukan. Ibu lihat ni dua dia kato pakai. Di ambo terbi yang pakai semua yo na itu. sana Sina betul itu penampilan dan kaliun dan kali seperti itu. Karena kandak boleh minta berlaku insyaallah. Kan sulit orang kalau bilang kato makanya semua yang pakai. siapa semua itu teh Betul. Tunggu. Tu baru tak? Yo, tamayo. yo Bagi tamayo di kembalian sambah. Lorong kapado penyambahan Kampung Rami Tepian Suci hari paneh angin selesai ombak tanang perahu ilir kapal tibu di labuhan nangkodo pulang mengemudi. Tapi semantang pomba itu karena Allah kata yang pakai melalui temani hati suci jebana tam jerial. Lalu ini jebana tam maju di jalan di nan waktu iku kini pihak nan tadi duduk pihak nan tadi yang boleh tam raju panik menjadi parantian patang menjadi pemalaman. Sewajah duduk beriu tagak atau pemulah di dalam nantulah dapik jambu bulik segilang pipih selicak. Gayung menyambut kato menjawab jambu terabitnya. Baju kok jambu mungkin baik ambo pikir ringan ambo jinjang karena pai Allah perundian tinggal Allah yang pakai. Cuma rundian ni kumalikan pakai tamrajo dan waktu iku kini karena basu nambak pitua. Setinggi-tinggi malantiang walau menyese awan hijau apabila saya nyungkai surutnya kata nahyu. Putuh kok tidak dindangan tiang cabiak kok tidak dindang biang ada usara kominaso. Pihak di badan diri ambo kok patang patut patitih kok jajak patut patikam dititih batang kok nyuali ditikam nyajak kok nyucupu disawit kato kok patimbang. Usah tasarancah nalan yang tersabut inan nasyang kok sakiro gayung tersambut saya kilo kato tajak. Kok panjang buah penitaan tamajo kok singkit diambo kok jawab. Nah ikut nak diberi syukurilah. sampai dengan Hilanglah. dia tentang sembah dia pernikahan cara ini di depan mak cinta dia nak itu. Dia nan jadi bana bulan ku jika ini cakup panik menjadi parantian patang menjadi pemalaman itu pak jalan bayo kato mula. Dalam nanti dapat je jalan di payugan kato di pemulakan mencari bulik ini saja pipian ini salita. Di bulik ni dapat saja pipian ni dapat salita tentang gayung ni kami nyambut kato kami jawab panitan kami jono katengah yo dia mujo katarabi kamu padi katumbuang pamujo. Ikut jambu setiap barik ke pikir dengan kebajikan. Tapi sungguh pun barik ke dipikir dengan kadijenjang magak wa panitan tamarajo nang katengah ko indah tajajak tajalani indah kebalik apa menggang tentang ko panjang di tamarajo singkit jambu ka jawab ni ikulah mau syukurilah minta ke tamarajo itu nunggu. Di mana? Sa panjang ke mana nangku nantun jalan lautan manuri agak lautan makai. Lalunya jalan lautan manuri jatih duduk nombor rokok di tagak na putu pusakono gayung basambut yung naguno kato bajawat. Baik golah gayung basambut kato bajawat ditentang panjang dia singkit lagi dia kurang kok panjang dia ambil kok kurang singkit dan dia terbalapit tamu tapi syukur. Inggolah mau syukurilah nangku katangagan nilai dengan salat dibarikan nangku. Sampai tengah jawab. Bilanglah. Bagi tengah jawab. Yo. Akan tetapi pihak kapado sambah cu penitahan tarati cu majilih lilo cu sopan pinta jebana tamajo. Yo. Lalu ni jebana tamajo di jalan dinan wakatu iko kini joko tamajo karena basu nambak pitua. Tinggi jo rendah dek mamape, luak jo lambang dek bagantang. Antara panjang ni singkit, panjang kita ambil ke ukuran singkit, kita ambil ke lebangan, asal kita pakai kaduanya. Gimana itu tamajo? Di kanan tamajo nang katengah di dalam balih balabih di galuang dat upsako tapi samantang pun baik tu.
Nanambut untuk nyato namo pandang layi kadapan tamajo rundiang tamajo sepatah itu. Ba anu katugo kani kandak kuliah pinta berlaku insyaallah sunat jalan bulang suri sunat kato bulang musim. Isabu sarana pe dibaca sarota kana bana bati buang ke tengah. Sungguh peniyu baki hangku mangko diminta jumulah kadapan angku panguluambo nangadang basa batuah nan cadi nan tau pandai. Cadi lebuliah pakai baguru pandai lebuliah pakai patanyo kusik jalo kumpulan ikan tali adai batang limago tampuak tangkai batang pusako pai ka pakai herang batanyo. Pulang ke tempat orang mengadu dua jabari sibalabeh tagak jo adat pusako salam di sana minta timpunya. Salam nang kadu dunjukkan kepada alim jo ulama sarato bila dengan katik saisi hirang jo mae nampe jurai musaki pandai ba adih bermakna tahu bermantiak bermakna. Itulah camin tiaro kaboi palito tiaro pandam. Umpama bulannya matahari gelang gemelang cahayanya menarangi sekalian isi alam wujud tangkitu ambo Allah. Salam nang ketiga tunjukkan kepada nan tahu nan cadiak pandai. Bukannya tahu saja, tahu di korong dengan kampung, tahu di kadang kamalempok, tahu di ombak nang basabang, tahu di karang nang menenggo. Sampai kalaui amirullah mandi batimbo wayaji bakalah jari manih batayong tapak tangan. Dia ka ango ikan walau kenyawa-nyawa katuang nan niat dalam mati muka suik sampai kanjuo. Bacupak bagantang panuah balilih bagantang sumbiang narico laut tambudi. Bahadai bate rupo balimago ate tumbuh sarupo iko kini. Dia bicara nonong katangah bai si siriah nan cabiak saraturoko ensawatang. Lorong kapado orang siriahnya udang tanpa ari tampuak nyorinya kuku balam. Celonga tiwang katabang galati alang menari garaga gagak kainggo bapucuak cewang kalangi bauri cukam kagumi. Uritnya malingkar alam batangnya bagai aso-aso gagang diambil kata namang buahnya lama dimakan bungo diambil nang kasuntiang. Setahun dalam gulungan semusim dalam narico sajang kalayu ereng yang tidak. Limbak nan dari padu itu lorong kapadodang pinangnya. Pinang mintanti tumbuh di lereng pasagian uritnya jelo bajelo batangnya lamah bak di laywa. Samusin soladang jatuh setahun tupai mamanjik balum batamu ju buahnya. Buahnya rampak bak kacibung siang hari bak bulan panuah malam bak bulan ampe balik. Pinang dusun di balah duo pakirin sultan di Batawi. Limbak nandari paru itu lorong kapado dan kambienya. Kambie kuning sularo dadiah datang nandari sari lama buat tan narang payu kumbuah. Ditumbuak di lasuan tinggi alu kamunyang nyolong sudah gadih menumbuak jolang gadang. Limbak nandari padu itu lorong kapado tang sadahnya. Sarah putiah laki tang laut datang nanari banuruhun. Setahun di Bakacino samusin di Lingkabugi. Di Lambo yo yambun di basah cepati santan sapali sakati ameh. Sakadam sakati limo ditimbang indak tatimbang itimbang saharago jo nagari. Limbak nandari pado itu lorong kapado timakau aluih paninggahan. Buatan sumpu jo malalore jam batu baragong jangkawan sabu jo anale. Disai sinanti ameh dijamui sinanti urai. Indaknya masih dipaneh masih diambun tengah malam. Saya tota baja luenyo sajangka dimakan api sajangka anguh yang pun tidak. Limbak nandari padu itu lorong kapado orang daunnya. Orang daunnya pisang karuak colong gadang umbuit nan sadang mudu-mudu. Dijamui di tepi pantai disiramnya kasih aluih badabui ombak dari tiku memacah liah cokolembang laut sailan dirugonya. Limbak nandari padu itu lorong kapado caranonya. Carano banjar no ali buatan sariak sungai Pua uke nandari koto wadang. Gerah bungonyo bak kacibong limbun bungonyo bak kalikih. Setahun di Bakacino samusim di Lingkabugi sajang kareng yang rata pun tidak. Limbak nandari padu itu lorong kapado daulamaknya. Bak kapuak bak ulam bukan bak uke bak kacino. Tiuk sudui papucu Arabong itulah kebasaran anak rajo-rajo kebasaran angku jo penghulu. Nan bak tonyo lai kini. Puntiang tasisi di ulunya di bawah kumpulan tail. Asalnya rundiang da ulunya 3-5 nan terjadi. Pertamu sambah menyambah kedua basojo basi ketiga siliah di Pinang.
Sambah menyambah dalam adat tali batali undang-undang. Tasabut di mulut manih tabilang di baso bayak. Mulut manih talempuang kato baso bayak ulo di pipi di dalam cupak 6 piawai. Adat panamo sopan santun. Piak di barang nang katangah. Kok siriahnya nak minta baca biak, pinangnya minta bagato, rokoknya minta baso. Lampisan di balik nantun. Cukup kita maju kan wasuwon bak pitua. Malenggang babuah tangan, bajalan babuah patih. Membaukan tandu bagunu, tandu biaso, tandu baradai bapasako, iolah menyapui ulang semendo. Artinya mana? Diminta marapulay nak turun tanggo. Sarato jo pangka tuwali, inamudo nak mayang di belakang. Paham sakitu na kanaw, yang sakian tabayang, pulang maalun kami. Silang napapangka, jo ba itu kami tojo. Di kabanaran tamayo ng katangah di dalam baris palabih di galuang adat isako. Tapi samantang pumba itu, kito antaro itamayo, gayuang baru na masambuy o tamayo, kato baru na majawab. Di kandak ng kamamari, di pinta ng kapalakuan. Nak masyaraan medyo ka na labwa, nak masangkuan ka ng tinggi, o nanti tamayo. Bilanglah. Ia tentang sambahnya pernikahan tarati ini sopan wanita menyambut Ikan. ikut dengan jaku yang ku silang apang kajung malah karajo na injuang itu antara kita majo ye sekilo gayung baru na sambit sekilo kato bari tentang kandak kembali pinta pelakuan dak ikan tinggi sandang kadang-kadang itu anakku Yo na. panjang kau nangku nantun jalan lautang menuri ada utang makai lalunya jalan lautang menuri dia ada utang makai menyangkut ini kanan tinggi menendanya kadang-kadang karena kawasan kuin yang kulit dengan solah dengan siyo nangku Yo sampai tamayo. Janganlah. Bagi tamayo jadi. Artinya kato da ulo bestina kemudian undiang bes capek dengan sawajah ko kini bas capek kita antara kita maju. Lalu ni bes capek ko kita maju namanya bijo tasirak kena labu batang tersanda kena ngadang insyaallah nanti ke mana nambo jo na itu. Ketina mo tentu nyato mo pandang lagi ke depan tamayo yo undiang tamayo sepatan itu. 5 ko kandak buliah pinta berlaku insyaallah mo kawan nanti tamayo. nanti Mun. Saya apa? Yo tamayo. yo Okey tamayo undiang kembali. Akan tetapi pihak kapado sambah jo penitahan tarati jo majilih lilo jo sopan ma oi pinta jo na tamayo di dalam. yo Lalu ni mana tamayo di jalan ni nan wakatu iko kini Joko Jambo Tanjung jo pulau lah mo jalan jauh jo ampie lah mo tu. Lamo seraan biju kena labuat lambo sanda matang kadang-kadang lam sangku yang kanan tinggi. Tantangan di kandak mari dipinta ang kepelakuan Jambo terabinya. Ba Joko Jambo mungkin balik berpikir dengan majenjang. Cuma undiang ni kembalikan bakih tamrajo dinan wakatu ko kini. Pihak di pembawaan tamrajo nang katangah. Kok indak di baris baik makan gua ku indak ditakut tabang timbo. Kok tersirak janji babuik pada babuik antara mamak sama mamak. Ayo tersirak pilih terjicir kempuan temajo puan sampai bilanglah. ini tentang sambahnya pernikahan tarati ini di sopan wanita dengan pelanggan tertentu Yun. ini anak menjadi warna bulu diangku jika inan cakup panik menjadi parantian patang menjadi pemalaman di tempat sulit gayung kabalabik sulit kato kapangkanyo. Tapi dalam nantun dapatnya jalan dipayukan kato dipamulakan ditantang kandak kamambari pinta pelakuan iyo diambuyo ketarabi dipamukadi ketumbang pamuyo. Baji ko diambu kandak kabarinya pinta pelakuannya tentang pembawaan tamarajo. Ko indak batu di janji nambau ko pada nak takut siko tagamang na di siko terserak nak kampuang taikin nak pilih ayo itu nangku. Benar temajo. Sepanjang kawanan aku nantun jalan lautan menuri ada utang makan.
Lalunya jalan lautang mana ni dia ada utang makai dia ambo pai nambah lapis datang nama nanti kai wa kabet nambah juang iku wana kemudian betul. Yo, sampai tu maju. Bilanglah. Pakai tu maju lai. Yo. Tentang sambah ju menyembah tarati ju majilih lilo jo sopan mak uli pinta ju bana ta maju ya. Yo. Lalunya ju bana ta maju di jalan di nan wakatu iku kini ba ajo kok di tamaju di pambon tamaju nang katengah monyo. Nan tau ju hadapan kami monyo. Barang lava kapi nama bau yu ko bana di pulang kahar panambu ju bana itu. Yo wana ku. Ju kok ni ambu barang bakapi itulah jalis yang ba gilanya tu tarang ba bulan. Tapi semantang pomba itu antara mama sama mama janji babue padam bau kue tasera bapili tacici bakampuang iko na musang mamang limbuan. Singkit yo ke uji kan singkit. Kanu itu na menuri adat na lamu pusako nusang jiko dengan caku ambo menapi janji na Allah hukum pembawaan tanur na Allah bakarang. Artinya janji na hukum pada nama takwa ya na siku yo dan nak kemuliaan bagian kuah. Yo sampai tu majo. Janganlah. Bagi tu majonya lai. Tantang sarambah menyembah tarati memilih lilo jo sopan mau dipinta di mana itu maju lalang. Yo. Artinya mana tu maju di jalan ni nala katuku kini ba ajo kok di pambawon tamrajo nang katangah. Dengan insyaallah kandak muwari buwe mo kuka kabit mungkai ya wasamoi tamajo na. Kababari pinta lagi ko laku tak tahu surion yang ku nanti. Bisa tahu nanti tamajo. Pi dua menit kok. Nah, mo song mana nak besar nak. Nah, sebenarnya sini lega awet itu. Sini lewat kayu. Apa enggak lu sini lagi. Kecil. Tak nama sekali. Apa ya? Nah itu lucu. Nak sempiang lu tiak? Tiak. Nak sempiang lu tiak? Nak sempiang lu. Gue je. Dia nak baju. Sempiang dia. Oh iya. Kau hanya wahana tingginya sempiang pada baju. Ndaknya baju tu mukun. Baju tu mukun. punya pas buat baik hati bah nak. Terus lagi lagi. Tak. Dah kita ambil kopi ya. Tegak oh. Sila na lagyan ko siya. Lekan okay. Iya. Ikan na timot. Beli meliah juga.
Ana nak kali duduk lain kali. Ya kali ko ya. Ya, saya semua jadi. Orang kali ko. Iko je itu. Agak belum tu. Ndak ano ngalapih. Lain nak buat. Iya buku orang sedih wah. Tidak ada hilang nonya. Salut nano tu Ni salut anak awak tak kan? Anak-anak. Itu selalunya. Itu selalunya tapi kan enggak mami tu kan. Mana sudah pindah. Alah, mula boleh kecil semua dah. Lah boleh. Ada anak-anak. Kita pihak di sana. Kamu ni Melangkah namanya gue. Iya. Yang pertama gua Mana? karena beliau gua sudah sedih. Sidi. Picayo kadi sendiri itu atu walah yu. Picayo di anak salah tu. Picayo di ulang kedua ni tu. Picayo kadi sendiri. Dicaliak tu. Dilihat di pandangnya dulu ayo gue indah. Tanya tu yu tabuk beti. Ulang jadi tetangani. Ulang jadi papan. Kician ke mama. Ko kadang adat. Ko ke bawah. Lah. Tu pi kalau indah do baa ke baa. Tapi awak lah beranak. Apalagi anak polisi. Kalau zaman kini kalau anak polisi ditinggal, banyak orang kagaknya. Yang ngacak beri tuan selama apa bah? Awak nang kata nayo. Alah. Pernah video. Suye. Ada lah ada awak lah. Baik kunyo yo kecil dan kunyo ko. Ini induk berdua. Ini induk lah. Dalam itu semua. Semua ada nak ada beda-bedanya dah. Itunya dah. Induk datih induk siko sama. Itunya aja perbedaan. Salai samo itu salah selama dunia kreat itunya ya. Itulah perbedaan ko induk dan itulah payah dah. Itunya kuncinya itunya ciknya salah samo salah. Itunya lah. Ada kebanyakan lah. Langsung lah kali ya. Kali ya. Aduh. Dari siku sampai ke Mekah ko ayah tu ke. Enggak ko. Nasati lesti. Kucing itu apa? Ya. Anak dia dari siku sampai ke ayah. Kecewa ayah dia. Anu mama dia ayah ni baru tu ayah dia pegang gue. Tapi Enggak memang di Sembang. nak dia kasih sini. Ni Kalau terkenal ke sini ke sini. Tapi terbukti. Tapi ko iyo kecil orang ni kecil pun sana kecil induk tu nak dengar dulu. Alah. Induk dah bayangkan kan induk. Induk sendiri. Kalau nampak di mata kenyataan tu baru. Ketiga. Sebab induk kan juga jalannya sang kanak sangat. Kurang teladani di induk bariha maksudnya biniang dah selesai doanya. Banyak pada itu. Tu harus berfikir. Sebab kalau keluar aku fikir sendiri. Ndak ada biar pun sana biar ndak dapat tu ulang ketiga namanya. Doa dua yang penting. Elok buruk orang doa kan tentu tu. Tu. Ba. Jangan sampai tak tahu di maliang saja pun tak ada makon orang di niolanya tak muah tu kadang-kadang aku rasa ki ketumbuh lah banyak tu itulah ini tu harus tabah lah banyak aku caliak selama gua banyak sambuah tu harus hati-hati awak Boleh orang pun lempik sana. dinasihati boleh bini kan dinasihati dina elok ndak barang lah Tinang katok-katok.
Kanu kemandikan itu si bingali ke kati Malaka. Si pelindi. Si pelindi ka Malaka kono puas. Si pelindi le si nule. Mudah-mudahan beliau ko rumah tanggo hidup rukunan namai nya sayo sakato saci abayam sarancang babasi. Kauki semua meneki keluar semua meluna sunduk sawayan sarata kalian. Dan mukasih sampai bersama pecah badan si senang naknya. Mari kalau ano sakinah mawadah warahmah lalu kalau melihat rumah tangga. Sampai itu dekan wali bayak ketika elok di saluyo rawah orang. Nauzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'il sayiat wa tarfa'una biha innaka a'la darajat wa tubayyiruna biha sabaya min jami'il khairat wa fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wa fil bari wal bahri amin amin ya rabbal alamin. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Sarah. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Sulaika. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Rabbana hab lana min azwajina suryatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa suryatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dunya wa afiatan fil jasadi wa syaratan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratul maut wa najatan dan nari wal afwah innal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'anu wa 'alaikal balagu wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa 'azaima maghfiratika wa salamata min kulli ismin wal ghaniyumata min kulli mirin wal fawza bil jannati wa jannati minan nar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa ahsurna bil iman wa qinal jannata ma'al iman wa zabitna ma'al iman wa akhrijna minad dunya ma'al iman wa kharimna minal jinni ma'al iman. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa sabil akhirati sari dunya wa saril akhirati ghafarallahu lana wa lahum rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka tawbata wa inamata wal istiqamata ala siratal qara'i wa tariqal bara'i rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma kasuttul kafi wajhtul kafi likulli kafi kafinil kafi alhamdulillahi kafi bismillahi kafi la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar wa qina azabad dunya wa qina azabal qubur wa qina azabal masar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Salang ni aja Pak SD. Oh lah. Mau ketemu silang dulu. Sidi Kedindi.